tünel Bursa'nın dağ bölgesi için oldukça önemli. Burada hem seyahat sürelerini kısaltması hem de seyahat konforunu artırması bakımından buradaki vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracağız ve çok daha müreffeh, çok daha aydınlık bir Bursa'yı beraberce inşa edeceğiz. İnşallah 2023 yılı sonunda Doğancı Barajı tünelini de hep beraber açılışını yapıp kullanmaya başlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.